Ndemo Stephen ase oroboti rwa ase enchera y'oboikeranu gotigana nere Ndemo Stephen magega y'omogavana bw'ekaunti ya Kisii Paul Sibarati konyara kobwatoka amariogo ase ase Nyagetari amariogo aisaine shiringi chimilioni 52 nigo bono enyagetari ya omosari egotoka ime ya ime ya Bobasi yabeire gati ya chinyagetari chiabere chigokonyeka ase amariogo abaka kobwatokwa nomogavana bw'ekaunti ya Kisii koreng'ana nomo MCA korwa ase ward ya Masiga West Jacob Bagaka Nigo bono ariganie egetambo keria ase abagakorotota okoenanwa kw'amariogo gochia ase nyagetari eyio ya emanyekanete buna omosaria. Omoriki oito Brighton Makori nigo ekerene ase ensemo eyio na gotwariganera roboti rokobwatia. Riega ase engencho y'okorenta amariogo. Inakora bobe gose? Namatuko abere oka gese omogavana bw'ekaunti ya Kisii, Paulo Simbarati, kobwatoka amariogo gochia ase nyagitari ao ao erio gokinia obokoreri ase nyagitari echio. Ase rituko ria rero aba MCA be chigwodi korwa ase ebunge ya Obasi nigo barigania amariogo ayio ase nyagitari ao ao. Abanto baminto ba Bobasi, egavana Simbarati okorire egasi engiya ase engencho y'okorenta amariogo, ayio twachire rituko ria rero korigereria aiga Nyamache. Egere torore ng'aki akoba dispensed, amariogo aya to make sure ng'a chibesa chiria chiaruetwe buna inche bono bwane Maseke West, iga are amariogo are worth over 600,000. Agende ase chidispensary chiaito ase eng'encho yogokonya abanto baito. Ritang'ani ntebe ng'a igo togo support egavana ase initiative eye achakire gokora ase ecounty yaito ya Kisii. Bagokwana, nigo bono banyarire bakobori abanyagitari bare ase nyagitari ao ao Kweneki buna gokora borobokereria obuya gochia ase abamenyi be chinsemo ao ao. Need a change honestly so that ekero okogenda nyagitari gwa identify omonyagitari korwa are, bono arambweka nabegete iga buna ande iga, na na inche nyore omonyagitari ambwekaine, what's the difference? So if you don't have that budget, make sure you raise that issue to the relevant authorities, make sure wa take charge, take charge you are the in charge. Oyo otatageti gokora egasi tomotebie atoe ribaga ake, gose bono? Onye gatagete siasa achambunie ekerogo gia siasa, lakini onye ochorete koba omonyagitari atokonyere abarwaire gaki. Jacob Bagaka nomo-MCA bw'ewodi ya Masige West, oyio bono otebire buna nachie kweneki buna obokoreri obo nkogenderera bore ase ateba buna nachie kweneki buna abanyagitari nkomentwa bare ase nyagitari ao ao. Tobwate nyagitari inye chire Masige West, ntobwate Mosora iga ebwate abanyagitari babere, Mosari ebwate babere, Nyachenge ebwate babere, lakini yaba ebwate omonyagitari oyo oyomo. Natebirie abaminto, na enchera eria bagontugeka, naende bantugeke buna inche ndabatugeke ase okorigia omonyagitari o kabere. Damaris Nyanchoka nomo-MCA omochore korwa ase ensemo ya Masige East. Bono inche nonde nkobabwatisia abaishimiwa aba, naende egento nare kobatebia nare kobamenta chinguru nkeri naki, tobwatisi gavana oito Simba Arati. Boigo abamenyi korwa ase ensemo echio mbanyara bakoboria okomentwa kw'abanyagitari ase nyagitari ao ao. Komoranche ntobwate oboremeru bw'omonyagitari. Omonyagitari tobwate oyomo bweka, iga ntoge tonyore abanyagitari babe abange gekogera abarwaire bare aa nabange ase esublocation yaito ya Gionseri ne ekwende neyemo yoka tobwate iga iga. Boigo nigo baakire mbuya gochia ase omogabana bw'ekaunti ya Kisii anene ekero agenderete gokora obokoreri obuya bw'okwenana amariogo. Ng'a nintete koiraneria omweshimiwa oito Jacob Agaka, eira atoriereire korwa achagete korigia ekerogo kia obwa-MC agatotebia ng'a natokore ayare amaya. Ritari want to congratulate ekiagera otoretire amariogo mpaka enyagitari. Timbareti abana abake bareng'aine, obuya nkogenderera bore, twaakire ng'a mbuya mono, aye iga twachakire korora amatunda totanya korora abang'ina baminto bagiaseri. Na kobua mono nkwakera nde omwesibia owa Simba Arati mbuya mono ase oko make sure ng'a chinyagitari chiaito na abarwaire banyorire chiservices chitakeire. Very much pleased ase omogabana oito egento egento akorire giogotoa amariogo gocha ase chinyagitari chiaito. Ebio nabio ebirengererio bi'abaMCA anene baria bakorwa ase chiwodi chiria chikorwa ase ebunge ya Bobasi, anene ekero rituko riarero banyara bakwarigania amariogo ayio ase nyagitari ao Erinde obokoreri boende gochia ase abamenyi b'ensemo eyio anene baria bakoenda korigia obobweni ase nyagitari echio. Nigo bono batebirie buna nigo bagochia kweneki buna emeroberio omogabana bw'ekaunti ya Kisii Simba Arati achakire, nigo bagochia kweneki buna nkomobwatisi bare anene kweneki buna amariogo ayio ngoika are ase nyagitari naboigo gokora emeremo aria achikirwe gokora gochia ase nyagitari echio. Nkoripoteri egetaseni kia Ndisi TV korwa ase nyagitari ya.